Ksolok, dame no domin Na'i Jesus ne'ebé mak moris Natál nian ba imi hotu, ba ha'u maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Ita hamutuk fali iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 747. Hamutuk ho ha'u, Venâncio Pereira, ita hakarak reflete hamutuk tema ida kona-ba Natal do Senhor, ne'ebé mak dehan Na'i kosok-oan, na'in ba buat hotu. Mai ita rona uluk lai Evanjellu, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, anju sira fila ba lalehan. Bibi-atan sira hateten ba malu: La'o took ba Belém hodi haree saida mak Maromak fó hatene sai mai ita. Sira bá halai de'it. Sira hetan duni Maria, José ho kosok-oan hato'o ba hela iha balada han fatin. Haree tiha bibi-atan sira hahú dehan sai buat hotu ne'ebé mak anju sira hateten ona kona-ba ki'ik-oan ne'e. Ema hotu-hotu ne'ebé rona bibi-atan sira-ne'e hakfodak ho sira liafuan. Rona tiha lia hirak ne'e, Maria hanoin tuir de'it iha nia laran. Bibi-atan sira fila ba uma hodi hahi'i hawelok Na'i Maromak, tan buat hotu ne'ebé sira haree to'o rona, no rona nu'udar anju sira fó hatene nanis. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, bibi-atan sira sai hanesan figuras ne'ebé mak importante mós iha loron ka biban Jesus moris iha Natál. Ita-nia tema ohin ko'alia, ita selebra festa Natal do Senhor, ko'alia kona-ba Na'i kosok-oan, na'in ba buat hotu. Maibé na'in ba buat hotu ne'ebé mak moris ho maneira simples, hanesan ita reflete beibeik tiha ona. Fó mai ha'u atu partilla ho imi hotu pontus rua, pontus tolu, kona-ba Evanjellu ida ohin. Primeiru pontu, atu hakarak konsentra ba bibi-atan sira hateten ba malu, la'o took ba Belém. Maluk sira, mai ita hotu hanesan família, hanesan ema timoroan, hanesan ema timoroan ne'ebé mak moris hela daudaun iha mundu ida-ne'e, ne'ebé mak hakarak nafatin mantein ita-nia identidade ho maneira oioin, mai ita hotu-hotu la'o ba Belém. Mas Belém ida uluk ita la'o ba, mak ita-nia fuan rasik. Belém ida ne'ebé mak ita atu la'o uluk ba, mak ita-nia hanoin rasik, ita-nia mente rasik. Belém ida ne'ebé mak ita hakarak la'o ba, ita-nia moris rasik. Ita selebra tinan-tinan Natál. Maibé tinan ida-ne'e Natál ne'ebé mak ita selebra, monu kedas iha tinan da esperança, Jubileu da Esperança. Ita fila fali ba ita-nia an atu hodi haree fila fali Maromak nia prezensa iha ita-nia moris, fó tebes impaktu ruma ba ita atu iha duni mudansa konkreta ka lae. Ha'u sai tebes pessoas de Belém, i hanesan ema timoroan, hanesan katóliku. Ou hanesan ema ne'ebé mak fiar Na'i Maromak. Fila ba ita-nia Belém pesoál, fila ba ita-nia Belém espirituál, fila ba ita-nia Belém fuan nian. Segundu pontu, ne'ebé mak mai husi ita-nia Evanjellu badak ne'ebé mak ita hakarak rona, ita rona ohin, ita hakarak medita, mak ida-ne'e. Buat hotu ne'ebé anju sira hateten ona kona-ba ki'ik-oan ne'e, ema hotu-hotu ne'ebé rona bibi-atan sira-ne'e, hakfodak ho sira-nia liafuan. Hakfodak. Liafuan hakfodak. Saida mak agora halo ita hakfodak? Jesus moris mai halo ita hakfodak duni. Katak Maromak enkarna, Maromak hanaan an ita ema ninia kondisaun, ita ema nia naan rasik, ita ema nia isin rasik, halo ita hakfodak hela. Katak Maromak de'it hakarak mai moris hanesan ita. Maromak de'it fó nia an, fó nia tempu. Hanesan prezente konkretu ida. La'ós prezente por prezente. Maibé buat ne'e realidade duni katak Maromak sai ita ema. Só de'it iha dimensaun pekadu. Nia hamlaha hanesan ita, nia hamrook hanesan ita. Nia mós mate iha krús, nia mate. Maibé nia moris hi'as fila fali, tanba nia Maromak Oan. Entaun, reflete ba pontu hirak ne'e, halo ita hakfodak hela. Saida mak halo ha'u hakfodak iha tempu Natál ida-ne'e? Saida mak halo ha'u hakfodak iha tinan da esperansa ida-ne'e? Saida mak halo ha'u hakfodak selebra Natál iha ha'u-nia família, selebra Natál iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it? Ita tenke iha uitoan buat ida ne'ebé surpreza ita. Iha pensamentu teolójiku balu fó hanoin mai ita kona-ba Deus da surpresa. Iha ha'u-nia moris ne'e ha'u sente katak Na'i Maromak halo beik surpreza ba ha'u ka lae. Iha saida? Dala barak Maromak surpreza ita liuhusi buat ki'ikoan sira. Ita agradese tanba Natál tinan ida-ne'e, ita selebra ho hakmatek. Ita-nia Papa Leão 14, nia primeiru Natál ne'ebé nia selebra ho ita hanesan Papa. Ita reza ba Santu Padre nia pensamentu ida kona-ba pás, ne'ebé mak nia haklaken iha ninia inísiu pontifikadu. Pás horik ho imi hotu. Atu pás ida ne'ebé Santu Padre haklaken, atu pás ida ne'ebé Jesus lori mai hanesan Príncipe da Paz, atu pás ida ne'ebé Jesus mós haklaken depois da ressurreição, sai tebes uma coisa concreta. husu grasa atu pás ne'e rasik halo ita hakfodak. Terseiru pontu ne'ebé mak ita hakarak reflete mós husi evanjellu ne'ebé mak ita rona, ko'alia kona-ba rona tiha lia hirak ne'e, Maria hanoin tuir de'it iha nia laran. Maria hanoin tuir de'it iha nia laran. Hanoin tuir de'it iha nia laran. Hanoin kona-ba saida? Hanoin kona-ba mistériu boot ne'ebé mak Na'i Maromak halo iha nia an, be nia rasik loke an atu kolabora mistériu boot ne'e, atu Maromak nia Oan bele moris duni, tuir Maromak nia hakarak. I Maromak ida ne'ebé maka iha ninia majestade, iha ninia kondisaun liurai nian, Maromak ida ne'ebé mak poderozu ne'e, hakarak tun mai ita, hakarak sai hanesan ita. Ita husu grasa atu ita ida-idak mós tun husi ita-nia an ne'ebé mak demasiadu ema nian, egoízmu nian, atu sai ema ne'ebé mak simples no umilde. Dezeju ba imi uma boa celebração da festa de Natal do ano da esperança ida-ne'e. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.